Abadikoni, abavangeli okuyoma ngosemnyango, oomama ndingamatsala ngoomama abakhulu bonke okuyoma ke umama osemnyango, mandibulise ulutsha kuye ngelihle igama lenkosi yam uYesu Kristu. Masimbulele uThixo othe wasibeka kule ndawo. Ndiyawuthanda ke umhlabelethe, malibonge igama lenkosi ngaphezu kwezinto zonke. Sizawungena kwinkonzo eyahlukileyo endirhalela okokuba ubani nobani aza kaqeliseke. Malibonge igama lenkosi. Eyona nto yenza okokuba ndithande iingoma zezi yinto okokuba iingoma mhlawumbi wena kwenzela into, kodwa uThixo iyamvuyisa inkosi. Malibonge igama lenkosi. Intshumayelo le uThixo ayimenzeli into, yenzela into ubani nobani olapha. Malibonge igama lenkosi. Mhlawumbi abanye abantu abandiva xa ndithetha kule ndawo, akuthethi mna, kuthetha uThixo. Akho nto uThixo ayizuzayo ngokushumayela kwam, kodwa xa uvuma isingathi uThixo uzuza into. My God. Igama lenkosi. Ngaphaya xa ke hlasela ukumkani wakwaYuda ngamazwe angalindelanga ukulwa nawo, ithi imbali kaThixo wathi sakufika etempileni ethandaza, wafika umoya kaThixo kuYezeri, wathi xelela ukumkani okokuba angaqeqe umbikini, angoyiki, le yamazwe akusiyo yakhe. Eyona nto akazayenze yaze athathe amadoda aqhele ukulwa, awabeke ngasemva empini, athathe iintombi ezikumila kanje, azibeke ngaphambili. Wamangazeka lo mzalane, athi okokuba ithini le nto ithethwa apha? Xa zivuma, zivumela uThixo ezintombi emfazweni, yanguqhusa kungaphakamiswanga krele, kungabiwanga. Ndizama ucacisa ingoma. Bonke igama lenkosi. Wasuke walwa ngokwakho uThixo ngenxa yengoma. Uthi xa kehlabelela lo dade, isingathi ilizwi lethu lizawuba iba ne-ankile. Bonke igama lenkosi. Into ngena-ankile ke, xa kufika umoya umbone betheka kuba ucala. Malibonke igama lenkosi. Xa uzangasekunene azobetheka apha kuba ubhishophu, kodwa xa une-ankile, uthi xa usiza u-stand still. My God. Sibheka kwinkonzo i-ankile, sibheka kwinkonzo yabantu abangekhoyo bakuqala. Sizawuinvayitha imiphefumlo yabo okokuba izibe nale ntlangano kalizwe. Malibonke igama lenkosi. Sibamba umqolo othi besafile nje basathetha. Malibonke igama lenkosi. Ivangeli abafanga zinkokheli zabo, kodwa balele ukufa. Malibonke igama lenkosi. Alikafiki ixesha lokufa, liseza. Malibonke igama lenkosi. Mandisuke kuloo ndawo, ndizawucela ke ngokukhawuleza ifemeli yakulo mama umlamla, ifemeli yakulo makhosi, igxogxo elide, bacele noba nje abekho baninzi, noba mnye nje efemelini nganye asondele kule ndawo. Emva koko ndizawucela ulizwi agqithise amakhandlela kule femeli, abaxelele okokuba uthini ulizwi ngala makhandlela ngezihlobo zabo. Emva koko sizawubheka kuThixo athi masiye khona. Mawukohla nenhlangano yonke inkosi kaThixo xa sizodlulisa phambi kwezihlobo zamaqhawe kuba indlela namakhaya nangaphi la mkhandlela mabini mntakamakhosi umama umlamla amaxaba amaHebhere 13 ivesi 3 bakhumbuleleni abakhonkxiweyo ninge nikhonkxiwe nani nabo ke baphathwa kakubi njengokuba nisemzimbeni nina. Eli lizwi lenkosi. Thixo yena yedwa awazi imithandazo athamsanqalise ngayo Yesu Kristu Nkosi. Amen. Amen. Mandibulele ke kwintlangano kaLizwi. Mandicele ke intombazana nje encinci ikhona apha isondela apha kum ngaphambili. Ndicele umatshisi kukhona nangusoka. Ungaculwanga nje mayize nje intombi encinci. Jogogo. Zavela. Ndicela nindixolele ke bobawo bam kulela ke mphathi. Ndibambe lapha ke ntombi. Ndicela nindixolele bobawo. Andizukuya kwivesi yokulayita amakhandlela. Kodwa ke kwiLevitikus engathi iyafumaneka, kwiNdumiso 18 ngo-28 engathi seyafumaneka nalapha. Xa nizawuvuma ke iculo likamama uMlamla, elizawuthi njengebhadi libhadula, iqala ngomntu ongumama. Njengebhadi libhadula. Xa uzawusuka lo mbongo, ndiqala ngomntu ongumama, bawo uMagalela. Esona sizathu esibangela okokuba ndiqale ngomntu ongumama, xa kunokhwa kwam ebusuku, ndivusa inkosikazi ndithi mandiyovula emnyango. Eyona nto eyenza ndenze loo nto yinto yokokuba xa ndikhonjwe ngesibhamu ndivula umnyango, akazi uba nayo plan B. Mandibonge igama lenkosi. Kodwa yena xa ekhonjwe ngesibhamu, ndizawuba naye mna plan B womkhulula. Ithi njengebhadi, ndicela ntombi yam undilayitele ikhandlela likamama. Njengebhadi libhadula.